teine jagu . issanda palve , meie isa . meie isa , kes sa oled taevas pühitsetud , olgu sinu nimi . sinu riik tulgu . sinu tahtmine sündigu nagu taevas , nõnda ka maa peal . meie igapäevast leiba , anna meile tänapäev ja anna meile andeks meie võlad nagu meiegi andeks anname oma võlglastele . ja ära saada meid kiusatusse , vaid päästa meid ära kurjast . Pater Noster , Pater Noster , Quies in Caelis , Sanctificeetur Nomen Tum , Adveniat Regnum Tum , Fiat Voluntas Tua , Sicutintselo , et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, ed dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimitimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Punkt 5, kust pärineb meie isa palve ? Jeesus õpetas meile selle asendamatu kristliku palve päeval , kui üks tema õpilastest nägi teda palvetamas ja ütles , õpeta meid palvetama . Luuka üksteist , üks . kiriku liturgiline pärimus on alati kasutanud seda palvet Püha Matteuse sõnastuses , Matteuse kuus , üheksa kuni kolmteist kogu evangeeliumi kokkuvõte . punkt viissada seitsekümmend üheksa . mis on meie isa palve koht pühakirjas ? meie isa palve on kogu evangeeliumi kokkuvõte , Tertulianus ja täiuslik palve , Aquino , Püha Toomas . mäejutuse keskel Matteuse viis kuni seitse , võtab ta palve kujul kokku evangeeliumi põhilise sisu . punkt viissada kaheksakümmend . miks hüütakse seda issanda palveks ? meie isa palved kutsutakse ka issanda palveks , Oraatia Dominica , sest selle õpetas meile issand Jeesus ise . punkt viissada kaheksakümmend üks mis koht on meie isa palvel kirikupalveelus ? meie isa on kirikupalve selle kõige puhtamal kujul . see palve antakse edasi ristimisel märgina uuest sündimisest jumalikku ellu , Jumala lapsena . selle täistähenduse avab Püha Missa , sest meie isa pöördumised toetuvad juba teostunud päästmise saladusele ja saavad täieliku vastuse issanda tulekul . meie isa on tunnipalve oluline osa . meie isa , kes sa oled taevas . punkt viissada kaheksakümmend kaks . miks võime täie usaldusega Jumala ette astuda ? sest Jeesus , meie lunastaja , viib meid isa palge ette ja püha vaim teeb meis tema lapsed . nõnda võime palvetada meie isa palvet lihtsa ja lapseliku usalduse , rõõmsa kindluse ja alandliku söakusega , olles kindlad , et Jumal armastab ja kuuleb meid . punkt viissada kaheksakümmend kolm kuidas on võimalik pöörduda jumala poole sõnaga isa ? me saame öelda jumalale isa , sest inimeseks saanud jumala poeg on teda meile ilmutanud ja püha vaim teda tundma õpetanud . pöördumine isa laseb meil siseneda isa saladusse alati ja uuesti imetluse tundega ning äratab meis soovi olla tema lapsed sel moel palvetame meie isa palvet teadmises , et pojas oleme ka meie isa lapsed . punkt viissada kaheksakümmend neli . miks me ütleme meie isa ? sõna meie väljendab täiesti uut suhet Jumalaga . isa poole palvetades me kummardame ja ülistame teda koos poja ja püha vaimuga . Kristuses me oleme tema rahvas ning tema on meie Jumal nüüd ja igavesti . me ütleme meie isa ka sellepärast , et Kristuse kirik on suure hulga vendade ja õdede osadus , kellel on üks süda ja üks hing . Apostlite tegude raamat neli kolmkümmend kaks . punkt viissada kaheksakümmend viis . millises osaduse ja missiooni vaimus palvetame Jumala kui meie isa poole . kuna meie isa poole palvetamine on kõigi ristitute ühine õnnistus , tunneme endas suurt tungi ühineda üheskoos Jeesuse palves tema õpilaste ühtsuse eest . palvetada meie isa palvet tähendab palvetada koos kõigi inimestega ja kõigi inimeste eest , et nad tunneksid ära ainsa tõelise Jumala , ning leiaksid tee ühtsusse . punkt viissada kaheksakümmend kuus . mida tähendab väljend , kes sa oled taevas ? see piibli väljend ei tähenda kohta , vaid olemise viisi . Jumal on teisel pool kõike ja kõrgemal kõigest . väljend viitab Jumala suurusele ja pühadusele ning samuti tema olemasolule õigete südameis . taevas kui isa kodu on meie tõeline kodumaa , mille poole me siin maa peal olles lootusega rändame . elades koos Kristusega Jumalas kolostlaste kolm , kolm elame me juba praegu sellel kodumaal . seitse palumist . punkt viissada kaheksakümmend seitse milline on meie isa palve ülesehitus ? selles pöördutakse Jumal isa poole seitsme palumisega . kolm esimest keskenduvad rohkem Jumalale ning juhatavad meid tema auks , tema suunas . armastusele on omane mõelda ennekõike armastatu peale . Need pöördumised näitavad , mida peaksime temalt eriti paluma ? tema nime pühitsemist , tema riigi tulemist ja tema tahte täitmist . neli viimast pöördumist toovad halastava isa ette meie viletsuse ja ootused . me palume , et ta meid toidaks , meile andestaks , toetaks meid kiusatuste ajal ja päästaks kurjast . punkt viissada kaheksakümmend kaheksa . mida tähendab pühitsetud , olgu sinu nimi ? jumala nime pühitsemine on ennekõike ülistuspalve , mis tunnustab Jumala pühadust . Jumal ilmutas oma püha nime Moosesele ning tahtis , et tema rahvas oleks tema jaoks pühitsetud püha rahvana , kelle keskel ta võiks elada . punkt viissada kaheksakümmend üheksa kuidas pühitsetakse jumala nime meis ja maailmas ? jumal kutsub meid pühitsusele , esimene tessaloonik lastele neli seitse . tema nime pühitsemine tähendab tahtmist , et meie ristimispühitsus hingestaks kogu meie elu . lisaks tähendab see , et me palume oma elu ja palvetamisega , et jumala nime tunneks ja õnnistaks iga inimene punkt viissada üheksakümmend . mida palub kirik , kui ta palvetab , sinu riik , tulgu . kirik palub Jumala riigi lõplikku saabumist Kristuse taastulemisega kirikuses . kirik palub samuti , et Jumala riik kasvaks juba nüüd inimeste pühitsemise läbi vaimus ning nende pühendumise läbi õigluse ja rahu teenimisele õndsaks kiitmiste kohaselt . see palve on vaimu ja mõrsja kutse . tule issandi Jeesus . ilmutuse kakskümmend kaks , kakskümmend . punkt viissada üheksakümmend üks . miks palvetame ? sinu tahtmine sündigu nagu taevas , nõnda ka maa peal jumal tahab , et kõik inimesed pääseksid . esimene Timoteuse kaks neli . Jeesus tuli selleks , et isa päästmisplaan täiuslikult teoks teha . me palume Jumal isa liita meie tahtmine tema poja omaga , nii nagu seda tegi Neitsi , Maarja ja pühad inimesed me palume , et see armastav kavatsus täituks maa peal täies ulatuses , nii nagu see on juba toimunud taevas . palve läbi saab meile selgeks , mis on Jumala tahtmine . roomlaste kaksteist kaks ja kuidas seda tahtmist kannatlikkusest täita . heebrealastele kümme , kolmkümmend kuus . punkt viissada üheksakümmend kaks . mis mõte on palumisel ? meie igapäevast leiba anna meile tänapäev . Jumalalt lapselikus usalduses meile vajalikku igapäevast toitu paludes me tunnistame , et kõikeületavalt hea on Jumal . ühtlasi palume armu , et mõista , kuidas toimida nii , et õiglus ja ühtekuuluvustunne laseksid ühtede küllusest leevendada teiste viletsust . punkt viissada üheksakümmend kolm mis on selle pöördumise eriliselt kristlik tähendus ? kuna inimene ei ela üksnes leivast , vaid igast sõnast , mis tuleb Jumala suust . Matteuse neli , neli käib see pöördumine ühtlasi ka nälja kohta , nii Jumala sõna ja armulaual pakutava Kristuse ihu kui ka püha vaimu järele . suure usaldusega palume neid anda tänapäev jumala täna ning saamegi need kõigepealt Euharistias , mis annab aimu Jumala riigi tulevasest pidusöömaajast . punkt viissada üheksakümmend neli . miks ütleme anna meile andeks meie võlad , nagu meiegi andeks anname oma võlglastele . Jumala Isalt andeks palumisega me tunnistame tema ees , et oleme patused samas me kuulutame tema halastust , sest tema pojas ja sakramentide läbi on meil lunastus ja pattude andeks andmine . kolostlastele üks neliteist . siiski võetakse meie palumist kuulda alles siis , kui oleme enne ise omalt poolt andeks andnud . punkt viissada üheksakümmend viis . kuidas on andeks andmine võimalik ? halastus pääseb meie südamesse ainult siis , kui me ise oleme õppinud andeks andma isegi oma vaenlastele . isegi kui sellise nõudmise täitmine näib olevat võimatu , suudab enda pühale vaimule avanud süda siiski Kristuse eeskujul armastada lõpuni muuta oma haavad kaastundeks ja haiget saamised eestpalveks . andeks andmine on osalemine Jumala halastuses ja kristliku palvetamise kõrgpunkt . punkt viissada üheksakümmend kuus . mida tähendab ära saada meid kiusatusse ? me palume Jumala isa , et ta ei jätaks meid üksi ega kiusatuse kätte . me palume püha vaimu , et aitaks meil mõista , kuidas teha vahet sellel , mis on katsumus ja mis on kiusatus ning mille poolest erinevad kiusatuse talumine ja kiusatusega nõustumine . katsumus kasvatab headust , kiusatus viib pattu ja surma . see palve ühendab meid Jeesusega , kes võitis kiusatuse palvega . me palume endale valvsust ja lõpuni kindlaks jäämist . punkt viissada üheksakümmend seitse . miks ütleme , meie ei saa palve lõpus , vaid päästa meid ära kurjast . kuri märgib saatana isikut , kes hakkab jumalale vastu ja eksitab kogu ilmamaad . ilmutuse kaksteist üheksa . Kristus saavutas täieliku võidu saatana üle . nüüd me palume , et kogu inimsugu vabastataks saatana ja tema tegude käest samuti palume kallist rahu andi ja armu püsida ustavalt Kristuse tulemise ootuses , kes meid lõplikult kurjast päästab . punkt viissada üheksakümmend kaheksa . mida ütleb palve viimane sõna ? aamen . sa ütled palvet lõpetades aamen sõnaga aamen , mis tähendab nõnda sündigu , paned sa käe alla kõigele sellele , mis Jumala õpetatud palves seisab . Jeruusalemma püha Cyrillus .